Раиса. О. Иштта хазахеташ ю. ХӀара кхушарлера урожай гӀапа кхайоккхуш волу со. Бийнарг кхо-биъ кӀаг бен бан а бацара. Делан беркат ду. Йохкехь хьала. Езачунна яла а, дезачунна хингал дан а шорта гӀапа кхайкхой Дала мукъалахь. ХӀара меттиг баш жима а йолу дела хӀокху. Ткъа кхо-биъ кӀаг бен ца бийнера. Делахь Делан беркатца, Делан пурбанца тоьал гӀапа кхийла кхузара. Иштта хӀара кегийнаш шу сан кхин хьаллахь ву еш. Эццу юккъахь йохкуш. ХӀара сан кхин сорт ю, хӀорш кхушара чӀогӀа ледара хила. Маж ца луш, дурула муш хуьлуш ю уьш. Делахь малхе охьаехкича маж лур ю олу. ХӀора ду кхинца, йиснаш хьалахьича. Аша маж лан чӀогӀа охьадаьлла эцциге. Дера керта хьа а цӀанйина, гуьйрен кечам бан безаш ю-кх. Йоккха ма яцара хӀара.